makilen dantza eta zinta dantza ikusi ondoren, orain ikusten duzue, Arabara egiten dugu saltua. Orain ikusiko ditugun paloteado hauek, 1977an ikusteko aukera izan genuen Basaurin. Hau da, orain dela 51 urte. Orduko hartan Basozelaiko futbol zelaian izan zen, agerketaren 6. edizioan, eta Villabuenako bertako dantzariak etorri ziren. Hala ere, handik gutxira, Arabako Villabuena edo Eskuernagako dantza taldea desagertu egin zen. Duela 6 urte ordea, herriko gazte batzuek bertako dantzak berreskuratzea eta dantza talde bat eratzea erabaki zuten, Kaskabar dantza taldea. Villabuenako dantzak, espelezko makila saratatsuak elkar joka egindako 8 makil joko edo paloteado dira. Izenak ere benetan bitxiak. Rompecejas, aurpegi ondoan jotzen direlako, Castañuela, eskuan kriskitina erabiltzen dutelako, Oficios, zenbait lanbidea saltzen direlako, Kulo, Tebi eta abar. Urtean 2 aldiz dantzatzen dituzte paloteadoak Villabuenan, maiatzaren 15ean, San Torcuato egunean, eta azaroaren 30ean, San Andres egunean. Dantza sorta bat da, izatez. Gaurko ekitaldian 2 zatitan egingo dituzte, orain 4 eta geroago beste 4. Los paloteados o troqueados son bailes muy difundidos en toda la zona de La Rioja Alavesa. Se conocen en El Ciego, La Guardia y últimamente han sido recuperados también en Pipaón. Destacan las de la población de Villabuena de Álava. Sin embargo, poco después de que en Basauri tuviéramos la suerte de presenciar su actuación en la 6ª edición de Euskal Herriko Dantza Agerketa, en 1977, estas danzas dejaron de bailarse en Villabuena, como era tradición, en las fiestas de San Torcuato y San Andrés. El grupo Kaskabar ha recuperado estas danzas y actualmente se bailan en la población de origen, en Villabuena de Álava. El vestuario es muy similar al de toda la zona de La Rioja Alavesa y por destacar, se podría destacar una figura que es el cachimorro, personaje singular con su traje arlequinado y su palo del que pende una piel de animal y pone orden en la marcha y dirige de alguna manera el discurrir del grupo. Vamos a ver 4 paloteados: Culo, Tebi, paloteado y bailado.